Au surat ni si Jakobus na poso ni debata do Tuhan Yesus Kristus manda poto na 12 maga na dipakserahan tapi madihamu ali akadong aku las ni roha sabing ma gajumi hamui angko madabu hamu tu bagasan gagam ni pangujunan poto hamu ma na mangkokoh na bengeton to pangujunan na tuha poksian muna alai ikoni hokoh na bengeton iro ulau na sundenggan asaka beri pas hamu akan naso maglidang naso magnahurang ala ay mulu adong di tonga-tonga muna nahurangan bisuk di pangido matu debata na bulus mangalehon di saluhut caladang magpangea tungelehonon na matu ibana alai di bagasan hapoksiaon ma ibana mangido unang maganggu ni roha ay naganggu rohai tudos do tu galubang di laut na pinahutur-hutur cala na pinalidak-lidak ni alugo unang madipagbaga rohani halaki caloon na agi ahasien Tuhani ay halat na magdua roha nagaw roi di saluhut akadalan na alai dipuji dongan na togo roha alai dipuji dongan na togo kima dirina siala tiponai songoni na morai siala hato honna ay nalau salpu maibana songon bunga-bunga na diradengi ay bisar ma mata niari dohot mohop na jadi rahar maduhuti marugus mabungana mago marupana na jekari songoni ma lau malos na morai di bagasan akadalan na martua do halak na manaon di pangujunani ay dong tawi bana caloon na matu parhanguluan naung di bagbaga-baga tu akan na holong rohadi ibana unang madidok manangise cupata gujun ibana na tagujun doa usian debata ay dang masa di debata pangujunan tu hacahaton dan di juni bana manangise alai di taiti cala di pailailas sakap ni rohana sadigi do ganup umbai na tagujun jadi dong manjakon sakap-sakap ni rohai di tubuhon madosa alai dunggop dosai di tubuhon mahamatian unang mahamuriru akadong aku na hinaholongan saluhut na si lehon-lehon na denggan na sauli basa na mauli utus imana rosian gicang sian amani natio nasa olo muba nasa umboto agia halinuni hamimibar sian tahini rohana do dituponi bana hita magite hata hasitongani asa hita hira patumonaan sian akka natinopanai ingot hamu ma akadong aku na hinaholongan ganuk jolma gir-gir maibana manangi-nangi pakol maibana makatai bakol matarimas aedang diulau rimas ni jolma hati kurani debata ibaeni bolokon hamu ma nasanaroa rodi hacahaton nalu hoti maglabo di roa mahamu macalo hata nasinuan tu bagasan rohamuna natagbain paluaun tondimuna alai gabesi ulaun hatai mahamu una koran panangi-nangi akan napauto-tohon dirina ay panangi-nangi di hatai anggoso di ulaun tudos mai tu halak napa bereng-bereng rupa ni bohina di sominan ay di bereng do dirina do gilau maibana kay bedang di boto berubana alai nama mereng torus tu bagasan uhum halua unasu denggani jalamian disi ima namaktua maghite sian pangulau nai anggoso panangi-nangi nama kalupahon si ulaoni tahe ibana moladong nama dok di bagasan rohana dan daulat ibana habedang dirate di dana dia siro tahe rohana nama kopo maha daulatonai odo hadaulatonai yas cala naso maglidang di rohani debata ama madulo akan naso magama somarina dohot akan nama balu di hapok suhan nasida hut mangaramoti diri niba magalohon pok tibion unang maglidang